Dios, beso como cae a choiva miudiña. Tamén chove na miña alma que ten tristura e morriña, cavilando nesta vida tan angosta que tanto viví la costa. Deixome levar pola enguria e caio nun pozo sin fondo. É un camiño longo, moi longo. Sinto que hai perigo e digo: esperta, érguete, segue o camiño a flamenca. Arde en Madrid tantas noches en lugares con solera, llenos hasta la bandera, esa llama, qué derroche. Derrochan arte y bravura, dirigidos por Pimentel. Con la flauta está Manuel, espectáculo y locura. El maestro y su guitarra silencian al buen público. Víctor al cajón, único, de herencia le viene su garra. Amir al buzuki, genial, conjuntado en el elenco. Eso sí suena a flamenco, dándole un toque oriental. Loreto y su potente voz llena el aire de quejidos, que nos deja estremecidos. El sol en mi corazón, la vida me premia, me ilumina, la agarro con fuerza, no dejaré escapar esta nueva era. Agarraré este sol que de nuevo me calienta, viviré el amor sin trincheras, me despojaré y desnudaré ante este nuevo sol que me calienta, hasta que venga el ocaso y me duerma. Me volveré estrella, desde allí gritaré que el sol no brilla. Rodeada de estrellas, la paz será perpetua. Aparecen los jinetes a la sombra de las ramas, con dos corceles tan blancos que se veían de plata. El rumor del agua suena rompiendo la noche callada, por el zagal escriba con la muerte a sus espaldas. No se habían caído, les tendían una celada. Sonaron los cíos secos y cayeron sobre el agua. En sus pechos cansados abrieron como granadas dos corazones hidalgos envueltos en fría mortaja. Pues el poema es valorando los recuerdos de un rincón muy bonito que he pasado casi gran parte de mi vida, casi la mitad de ella. Patos, rincón de Nigrán. Yo creo que muchos conoceréis la playa de Patos. Ayuntamiento de Nigrán, bellos lugares en tierras, pero el rincón de Patos a todos ellos supera. Allí transcurrió la mayor parte de mis años con mi querida familia, disfrutando de su playa, de su monte, de sus aguas calameras, Monteferro, hermoso, al Atlántico requiebra, sus pequeñas calas y en parte sus arrecifes, que en ellos el mar se estrella, proyectando blanca espuma con olor a marejada. Tiene un sonido especial, como la miel es sedosa, muy dulce, muy arenosa, es música celestial. Cuando lo escucho parece que aviva mi sentimiento y siempre, a cada momento, el alma se me estremece. Sabe ser ronca, vibrante, sabe de melancolía. Su ritmo es todo armonía y resulta acariciante. Cada sonido emociona, suave como una caricia. Llega al alma de Galicia, es alegre y es llorona. Si cantes, canta contigo. Si llores, ella también. Y siempre sabe muy bien deleitar con su sonido. Que se muere en el espejo. Con el alba encontré una estrella más hermosa que la reina de los cielos, un lucero de luz en la belleza, algo más que el arrullo de los besos. Los espacios se llenaron de nostalgia, acunados por el eco de la voz, y en la noche sobraron las palabras cuando con gestos se habla de amor. Con el alba se durmieron los misterios, se ocultaron las enigmas de las sombras, y en la noche lo que fueron los secretos nos unieron en el silencio de las horas. Decirte tantas cosas, estar lejos de ti me duele tanto, solo la soledad sabe a mi llanto. No entiendo tu silencio, no sé con quién estás o si estás vivo, solo quisiera, mi amor, contar contigo. Tardes de otoño. Hoy quisiera decirte, desde mi soledad, que te miro sin verte, que tú estás
sin estar, que te siento en la brisa que me trae tu aroma y me habla de ti, de tus sueños y logros, y sonríes conmigo con tu mano en mi hombro, caminando abrazados en las tardes de otoño, y así, los dos a solas, paseando en silencio. No es el viento, eres tú quien me dice que quiero. Como saben, acaba de desaparecer un tesoro que tiñamos na Catedral de Santiago, que é o Códice Calistino. Pero ollo, que máis importante que ese tesoro é a nosa lingua, e estamos a perdela, que cada un o pense. En defensa da nosa fala. Prove lingua desvalida, ninguén che bota unha man, todos de ti se avergoñan ata o galego irmán. Que lle fixeche ao teu povo para non quererte falar, ti a quen os anxos envexan o teu doce marmorial? Sei que hai 4 desleigados que te queren altraxar, pero a moitos máis galegos para te glorificar. Eu serei teu valedor, prestareiche meu cantar a ti, ou fala de deusos que o galego ser nos das. Que manía da xentiña, despreciando o seu falar, trocando por dura xerga e lingua cooficial. Túas almas desésanse e aborrécense entre a néboa e a treboada, e temen a valor de seguir vivindo, aínda que vexan o revólver en riba da mesiña. Cantas, pero cantas incógnitas existen na alma humana. Vivir entre sombras, anhelar a vida e desexar a vontade. Margarita.